נו ווי אזוי ווערט מען בשמחה טאקע? אה? די ערשטע עצה, אה? די ערשטע עצה, א פשוטע עצה, פקידי השם ישרים משמחי לב, איינגעפאלן? נו ווייל ס'קען זיין אויך א פשט אין די גמרא, כשם שנכנסו במעטה משמחה, זעסטו א תשעה באב די גרעסטע עצבות מ'טאר נישט לערנען, פארוואס טאר מען נישט לערנען ווייל מעטה משמחה, כך משנכנסו למרבה בשמחה, עפענען די גמרות. אה? א ריכטיגע פשט, ניין? נישט נכנסו במעטה משמחה, בגלל השם שומר זכר לב, וואס איז די הלכה אז מ'טאר נישט לערנען תשעה באב? כך משנכנסו למרבה בשמחה, עפענען די גמרות, דאס דארף מען נישט מסביר זיין, לאמיר שוין אויף דעם א שמועס מסביר זיין ווי אזוי א בלאט גמרא איז משמח, יעדער איינער מאכט אויף א גמרא לערנט א בלאט גמרא איז די זעלבע מענטש פאר א בלאט גמרא נאך א בלאט גמרא? הא? איז די זעלבע מענטש? מחכימת פייסי איז א מציאות, איינער פילט עס אינעם מחכימת איינער פילט עס אינעם פייסי, אבער יעדער איינער פילט מחכימת פייסי. שמחה. איך מאך נישט קיין ווערטלעך, איך מאך אבער שמחה אן ענין. יעדן טאג א בלאט גמרא, לפחות. א שטארקע סגולה, בשם שום סמך די. עס איז דא אין מאנסי איז דא א איד ארום רפואה שלימה ווייסט רבי אברהם דוד בן שרה בלימע ווייס, ווער ווייסט ווער דאס איז יא? עס ליגט נעבעך מיט א ניוון שרירים, ער האט גערופן דאס ILS, אה? ALS, ער קען נישט, ער קען נעבעך נישט רירן איין אבר אין קערפער, איין אבר, ער קען אפילו נישט רעדן היינט, רעדט מיט די אויגן. מען האט געמאכט צו אים א שאס, בקיצור אריינגעקומען צו אים א דאקטער, א גרויסער דאקטער זיינע, ער איז א יחיד מומחה אין דעם תחום, א יחיד מומחה. ער האט אים געזאגט, הער זיך איין, איך בין א גרויסער דאקטער, זאגט ער, געלט, א גביר האט ער, זאגט ער, יענער איז א גרויסער גביר דער דאקטער, א גרויסער גביר האט געלט, כ'האב דירות און בנינים ברחבי תבל, כ'האב א שיף, כ'האב א פרטישע פליגער, אבער איך בין נישט פרייליך. וויאזוי ביסטו, דו קענסט נישט רירן איין אבר אין קערפער ביסטו אזוי פרייליך, לערן מיר אויס וויאזוי ביסטו אזוי פרייליך. האט אים געענטפערט דריי ווערטער, אבער מיט די אויגן, תלמוד דף גמרא בכל יום, איז געווען א פרייליכער. יא בעסער, לאמיר, געזונטערהייט לאמיר עס אנהייבן צו פריוון, ער קען נישט רירן איין אבר אין קערפער, זאגט צו מאכט מען זאל מען, לאמיר אנהייבן, ער פרעגט ווי אזוי זיין פרייליך, ער וויינט ווייטער, ער בינדט זיך צו אין זאק און וויינט. ער קריך ארויס פון זאק, הייב אן צו, הייב אן צו, א בלאט גמרא. ווידער, יא, ווייטער נאך א, עס שטייט אין שפת אמת וויאזוי מרבים בשמחה, ווי זאגט ער, ס'איז דא עפעס א קנעפל צום קוועטשן ווערט בשמחה? ווען ס'איז דא אזא קנעפל וואלט מען עס געקויפט פאר מיליאנען, ווי איז די קנעפל? די שפת אמת הייבט זיך אן פון די אנדערע זייט. באחד באדר משמיעין על השקלים. זאגט ער וואס לאזט נישט א מענטשן זיין פרייליך? ווייל די גאנצע צייט פארנומען מיט זיך, מיט איך, מיט ריך, מיט מיך, אויף רוחניות, אויף גשמיות, נאר איך, איך און איך און זיך און מיך, דאס לאזט נישט א מענטשן זיין פרייליך. אין דעם רגע משמיעין על השקלים, מען זאגט דעם מענטשן הייב אן צו געבן יענעם, ער קריכט ארויס פונעם זאק פון איך, דארטן הייבט ער אן צו זיין פרייליך. דארטן הייבט ער אן צו זיין פרייליך. הום? איז געקומען אמאל א איד צום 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 בית ישראל, א גרויסע גביר, גוטע קינדער, האט ער געזאגט פארן בית ישראל, געלט ווייסט דער רבי וויפיל איך האב, קינדער זעט דער רבי וואס איך האב, אבער ווי נעמט מען אביסעלע שמחה'לע? האט ער אים געזאגט, פתח את שקי ותזרני שמחה, קריך ארויס פון זאק, מאך אויף דעם זאק, הייב אן צו געבן, ס'וועט ווערן בשמחה. בינדט זיך צו אין זאק, און ריך און זיך, איך, איך, מיך און איך, און ער פרעגט ווי אזוי צו ווערן פרייליך. שמחת הנדיבות רופט עס אן דער שפת אמת. טראכט פון יענעם. ווייסט אין של"ה הקדוש, שטייט אין של"ה הקדוש חסד קל כל היום, אז א איד זאל זיך צוגעוואוינען יעדן טאג זאל מען האבן געמאכט א טובה א אידן, א חסד א אידן. להבדיל, דאס זאגט דער של"ה הקדוש, להבדיל, היינט זאגן עס אלע פסיכאלאגן, אז ס'איז די געזונטסטע זאך פארן נפש, נפשי פארן מענטשן, וועגן די נערוון, צו א טובה טון א אידן, ווייל ער קריכט ארויס אביסל פון זיין פון זיין תפיסה, ער דאך די תפיסה, ער טראכט דאך נאר פון זיך, ער האט אנגעהויבן צו טראכטן פון יענעם, קריכט ער ארויס פון דעם. און ווידער, מען רעדט דאך דא אויף ר' שמחה, אויף דעם חברותא ר' שמחה, וויאזוי אויב מען האט זיך צוקריגט מיט אים, מאכט מען שנעל שלום מיט דעם חברותא יעצט לכבוד חודש אדר. און ווידער. ווידער איז דא א בריוו פונעם צמח צדק אין אגרות קודש, דער צמח צדק שרייבט מכתב ד' שרייבט ער עס דארטן איינעם, שטייט דארטן על דבר מורך הלב, יענער שרייט אים ער איז צובראכן און צופליקט, איינער ווייסט אפילו נישט פארוואס, ער איז אזוי, זאגט ער איך וועל דיר זאגן איך מוז דיר ארויסזאגן וואס איך האב אויפן הארצן. ודאי זאגט ער אים, שיש לבקש מהשם על שמחת הנפש, מען דארף אויף דעם בעטן. זעסט דוד המלך האט געבעטן, שמח נפש עבדיך, מען דארף אויף דעם בעטן. וכן בברכת השיבה, מען דארף בעטן והסר ממנו יגון ואנחה, מען דארף אויף דעם בעטן. בעטן. איינער מיינסטו דארף חיזוק, אבער פאר איינער ווייסטו מען דארף בעטן, ריינא ואנגייני ווייסטו, דרך אגב רשי אין מגילה זאגט וואס איז ריינא ואנגייני גואל ישראל, מען רעדט אויף גאולה פרטית, גאולה פרטית אין יעדן איינעם באזונדער, זאל מען דארף בעטן אויף דעם.